Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Miqyaer-euq arjeuq arca-anr taf-eu tsawrhaq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Jaceuq-eu sanqbof deuvma 82 deuvzaq 6 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar aer-eu, nawmaf-aq Miqyaer deuq mae. Nawmaf yawqghaq navluf gordui dui-eu ghaq-eu zaqdeuq taefmae laer aertaq-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 82 deuvzaq 6 heu-aq, zanqdui dui lar paq-aer ghae-eu yaerbof ardeuv tiqdeuv pyeuf mae. Dawq heudawq-aq, Yorhaq deuvma 10 deuvzaq 34 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur nae paraer pov-euq mae. Heulof-aer aertaq-euq mae. Nawmaf-euq zanrdawq-eu lafkhoer, ngar aer-eu, nawmaf-aq Miqyaer deuq mae laer boftaq-euq maqngeur-a lor. Heu-aq, boftaq-euq lof-aer maqngeur nar, aqjeq-anr aermawf-eu la? Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 12 lafkhoer aertaq-euq, aerkhawf aqyawf-anr hageuf-awr, aqyawf-euq tsawrmyanr-anr kharjan-eu tsawrhaq-anr, aqyawf aqyawfmaf-anr aryaq bif-awr, Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-eu mae laer aertaq-euq mae. Khoernar, 1 Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 1 lafkhoer, ghaqkhaer Yorhaq nae aertaq-euq, Aqda Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga laer sharnoeq hawsher. Aqdui-anr Miqyaer-euq zaq laer kurnaeq laf-euq mae laer aertaq-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv nae Gaqlaqtiv-anr jawr-eu Kalizaq armur-anr bofanr ghae-euq heulof-aer aertaq-euq mae. Nawmaf-aq Miqyaer-euq zaq mirnae, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo-euq saflar nawmaf-euq lafkhoer bijawr le-awr, Aqba, Aqda-or laer kur-eu mae. Khoermirnae, nawr zaqkhav maqpar ngeur-aer, zaqyo pyeuflar-euq mae. Zaqyo pyeuflar-euq mirnae, Kali-euq baqdanae Miqyaer-euq jeqbir of-eu mae laer aertaq-euq mae. Gaqlaqtiv deuvma 4 deuvzaq 6-anr nae 7-anr anr-eu mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur aqdui-aq Miqyaer deuq mae laer aerngae, aqyawf aqdui aqgar nae daefle-awr, Miqyaer-euq saevdzeuf-anr aqjox-aer taf nga laer panmaeq-eu jeq pyeuf mae. 2 Beqtuvluv deuvma 1 deuvzaq 4 lafkhoer aertaq-euq, nawmaf mirtsaq-euq khoertav jav-eu nuikhanr baqdanae cawv-ir-eu jeq-anr caevdzeur-awr, Miqyaer-euq saevdzeuf tiqkawv lof-aer za-eu gharduq, aqyawf aqdui-anr huiqdui poeqdui dui-eu sarjax dzaqtaq-euq mae laer aertaq-euq mae. Aermawf-eu nar-aq, nymq-mr-aq, nawr hawr-eu ngar Miqyaer-euq arjeuq arca-anr taf-awr, Miqyaer-euq saevdzeuf-anr taf-eu tsawrhaq ma. Nawr-aq, Miqyaer-euq daef-eu jeq pi-awr, aqcawq-anr sarcaf naeq-eu tsawrhaq mae. Heu-aq, muiqdui dui-eu guiqlanq pyeuf mae. Aqjox-aer law khawfni, heu-aq, aqdui Miqyaer naeq-aer diq-a laer aermawf-eu maqngeur-a. Aermawf-eu dawqtsuif nar-aq, Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq tiv-anr ciqanr laf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf aqdui-euq daefzir-anr uvlanr-eu Miqyaer pyeuf-awr, aqdui-euq Sanqpaq pyeuf-eu mae. Aqdui-aq, aqyawf-euq kuirlaf zaqkhav ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, Yeqsur Kali lafkhoer ngamaf pyeuf-eu ghaq-anr panmaeq naeqlaf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Ngamaf-aq, Miqyaer-euq arjeuq arca-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf ma. Ngamaf-aq, ghaqkhav-awr, ghaqler-awr, uvlanr-eu uqtaf, baoq khav-eu lafkhoer canluf-eu ma. Ngamaf-aq, Miqyaer-anr nae daefle-euq mirnae, ngamaf-eu lafkhoer anr-eu Miqyaer-euq daef-eu jeq, ngamaf-eu lafkhoer anr-eu mae. Ngamaf-aq, heu-anr ghovshaw-eu lafkhoer yawdaef daef-awr, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer yawdaef daef-eu ma. Miqyaer-aq, ngamaf-eu Miqyaer pyeuf-awr, ngamaf-eu yawsanr pyeuf-eu uqtaf, ngamaf-eu Sanqpaq pyeuf-eu mirnae, ngamaf aqyawf-eu gar mr ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae, Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, iqnan aqdui Kali-euq lafkhoer aqsurghaq pyeuf-awr, iqnan aqdui aqjeq mrnya nga laer heugar mawrlar-eu mae. Miqyaer aqdui-anr byacaevni gaq-eu jeq nae gaqnaeq laf-euq mae. Nawr hawr-eu ngar-aq, Miqyaer-anr nae daefle-euq ma. Teumirnae aqdui, Aqba Aqda-or laer kur-eu ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf deuq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Yeqsur Kali nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Miqyaer bipyeuf le-awr nae, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq sair tiqdawq ngaeqcawq nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq huiqma. Ngaq-euq nuima larghov pan-awr nawq-anr jawrduq bif ma. Yeqsur-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer ngar jan ma. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan nar ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar maqshir tiqzir Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav nawr tsavlar dawv-anr maeq laer ngar jan ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir bifnaeq laf-euq guiqlanq huiqma. Sar-eu deuq dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae sar-eu ma. Aqmeq. Nymr nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar maeq de. Daefdav lef-eu maeqhu paw Miqyaer nawq-anr sheuqghae mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.